Oh. Angli sa chok na chok chire di, neke tap ni bro ni di. No, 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 Tepo. That, you know, whatever you speak na, you speak very fluently, yeah, you speak okay. There is no problem. So, yeah. Actually, I am trying to speak English because here in the village, we have no any environment to talking English with this and that person, no? Right, right, right. So whenever I am getting opportunity, then I am trying to speak in English. And in order to get fluency and this and that, everything. Are, Tepo, Chok ma chok chema to. You can speak very fluently, Tepo. Don't worry, yeah. Anyway, but you people can understand what my speaking, what I mean to say, everything. Is it not, no? Oh, yeah, whatever you want to say, I understand, I do that. Oh, there is no problem, Tepo. So please, Tepo, do come sometimes in my room. Actually, Yes, Junang, Tepo. I am a responsible person to look after you all. It is my moral responsible and everything, because my rong is no there and my knee is also becoming old, and you are young, and this is my moral responsible to look after you all. Yes, definitely, so, Tepo, you have this is my to, Tepo, you have to. I am taking, this is a responsibility. This is my responsibility. I am taking like this now. But the thing is that you people are also not a silent sitting. You are also working for the survival of everything, this and that. Laso non, Tepo. But the thing is that, no, it is, I am thinking myself that it is my moral responsibility that to look after you all. No. Lasi ne nangphan nangpulo mati, Tepo. Whenever there is any opportunity, then just You have your right and you have your demand and you have everything on me. Yes, to work in favor of you in order to save and to uplift and everything. Okay? So la Tepo, nang ne ta chini. Tepo. Se netum ahem ke, nobody is there now who was, you know, working, Tepo. Neke actually, job ave, ne ta contractual. Are, you believe me, you believe me, you will get some thing positive word from me. Any time, anywhere you call me, you contact me, okay? Definitely, Tepo, I know that. Pini anta nangliphan You are hang rude behavior ave, Tepo. Whenever I used to call you, nangliphan nangchingki pame. So I'm really thankful, Tepo. Yeah. At least you are there na. Somebody is there now who are willing to help me, Tepo. Because ne papa ta avelo, ne mummy ta housewife, no, ne brother ta ave, nobody is there na. Netum do he, ne pisa la sumar atum do, family atum ta. Do, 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 do. A family do mati, Tepo, netum hang ko-an nang. Likewise, I'm also the a big responsibility to look after all this thing, and you are having the right to call me and talk with me and have also a demand, no? So, Okay. So, but Tepo, nang nephan ke, after such a long time, you don't even have, you know, call me. Ne si nangphan nang call so so, Tepo. Time will come. You will be bored whenever time you to talk. But, Tepo, why would I will get bored, Tepo? Eh? No problem. Neke aphrang ke dodin dodilo mati, Tepo. Aphrang ke No, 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 hala, no. Aphrang ke hala nangbong, Tepo akibi asomar atum do, Priyanka, to Priya atum do. La non ke ne dolo mati, Tepo, non ke ne PHC colony si do. Kuda ha? PHC colony. Okay, okay. Oh. Acha, actually, I will be Diphu tomorrow. Eh, where are you now? Then the, oh, you are in the village. Oh, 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 oh. Oh, if you have time, no? Along with your sister, you contact me after 12. After 12. So from the 10 o'clock, there is a meeting. So after 12, you contact me and you come, both of you with your sisters. Tomorrow, Tepo? Tomorrow. Tomorrow is Thursday, na, Tepo? Thursday. Thursday, Friday, Saturday bang po, Tepo. Saturday, will it be okay? Saturday, no. Yeah, yeah, Saturday, okay. Asi ma di penap hedi neke, okay, chalo, Tepo lo ne hedi, Friday hedi ne hedi, mandir dam hedi, Deopani mandir. Okay. Oh. Lasi ne Deopani Mandir ne Friday nangpo Saturday vangpo tipo. Will it be okay? Yeah. For me, Saturday will we be free? If there is a needed some help for the Deopani, I will provide. Chok tipo tangte ala punu he. Ala nang ong kibi abang ladak mondol keklem abang he tipo. Latum mesi dam-i punu atum mesi dam-i. Kalau ne ong ki, kalau kibi ne. Ong, nang ong kibi Dilip pu abang he. Oh, Dilip he. Punu Dilip he, oh. Nai hon uri atum ta? Oh, punu Dilip atum mesi dam-i. Pena, punu Dilip ta, mane, Deopani dam-i alam do mas netum ta dun rubi. Idan piso ne lang dia ta? Piso ne lang tipo. Ih, ta nang do berang ong nang do. Hala aphansi kiri piti tipo, hala le nangtum a-council chairman akorpi he. Hala he nangtum council chairman ko kami tamen ta. Longki Timung he. Longki Timung akorpi do mati dak, ne soil conservation along le klem he tipo. Hala aphansi ani pula. Oh, la aphansi kethik pilo, punu aphansi. Thik pibomlo. Thik pibomlo. Ten nang kan de. Neke avelo tipo nang nang ripi ma tiklo la ta hedi sakuri kedo pinso ningje anta ningje. Ne pan lo ko ante. Nang si nang en ede ji, neke nang dopo. Ai, ko nang dopo. Oh. Ini tum ko nang ke politician dan nang ke ko sana ma nang do nang do. Politician atum ke ante pilo, nangtum ke ante pisa ne phe tipo. Kecho, kecho kedo ahok ave. Non nang tine, nang le nang kita ingding kena do. Kecho kedo athik ave ta, arni si kene long nangli bon ta tipo. Dui din tin din nangle ta thar, sari din nang ke nangleji bo ta. Nang long ani, bang to nangle rok pai lo thang pute si. Oh, ante, nangle ta melo ti thang, problem avelo ke ante. Nang do hai phe sala. Nang dopo, nang nang en hai pulote. Ko bere ong, bere ong. Cho, tipo nang chalo nephan nangphiri rong ke ante. Kali so, nangphan nangphiri kali. Ante. Ne kaningje bo de chephere. Ne kaningje bo de chephere. Pilo tipo nang pina pen nore chibul bikok tahai ma nephan nangphiri ma. Son kali, son kali bikok. Piri tipo nang, lason kali nang vitap ri ne, ne son jala kamatha kali. Ante. Ne kamatha bo de chephere bo ya ba. Oh. Ba, tipo la le phiri se puti pichu lang aru. Oh. Ne tante ni pinara ke konte. Ako nang, hoi, sala nang ne, oh, kuti mati kau. Oh, nang ni ni aso, nang ni ni aso pinang tipo. Nang sopi. Nang long ne nang dodun ne lo. Oh. Ne nang dodun lo. Athe chen long, chen longri pusitame ne sarmar lo sitame. Chen longle ta aphi alam ko lake. Seta ne nang long ta nang dodun ne lo di. Oh, nang dodun ne lo di mati. Nang dodun ne nang. Nang si green signal nang si pire ti ke nephan. Green signal mane long ke, war sai siksak mati ko bang. Mo ke, anta de ne ke pherang mo ke ti, chinidet puti ne ke, nireng. Nang long lo vang nangpo ne. Ko ne ke phere, oh. Nang long lo vangpo. Tu nang e vang pherang alam lo tipo, anta mo ne ti chinidet tipo la. Chinidet pote, chinidet ke thang na chinidet pu nang ne lo, pu nang ke men tu ne vang vang. Ba de ta, oh, mic tar ham helo ko. Nang e nang e chiri, chiri rik ne tipo de, mo ne ta un e no ne ta ne re sutu pilo tipo chiri, oh. Okay. Na kodak hai do no ke? PHC colony. GC colony. PHC colony tipo PHC. PHC. Oh, PHC la college adung hai. Quarter, ode bhara ma? Quarter kali bhara tipo. Hem kim hai Diphu? Na pero ne kimpo tipo na nang kimpi an chalo. Longle do ma bende? Longle do ma? Longle ki kuna lo mati ne chonam the cha. Ne ke ne hem salary longpo, 6 month aphi ne hem bhara chipi. Kali ne engkhan po, la ri, ri le ri nang he. Cherap longpo mati. Nang ri pino tipo nang solo ru na lo ne ke ri la. Nangphan ta ne da sab bage nangrap nangji mati ko. Te nang nangrap te masang rap lang tipo nang non ke khopor ave te tipo ta nang heno piklo. Nang ala. Nang te nang na vedet te vedet he. Heta ko pu nang. Di. Pina si to delo tipo ne ke choklo. Pina ne to le pik ke le telo ne ne nu ve le sakuri permanent long si ne nu ve si to po ne ke. Pina ta to sung telo tipo. To soi no bai dok dana. Nang nangpi matiklo. Nang polo nang bikok heno dai ka, bang. Konat lo itum ke dopo ke tipo. Ha? Konat pen ante itum ke adopt paret pu ke ante. Hei, ko nangphan nangkap thalo de ses lapu lake. Tipo, tipo, tipo. Karilo, dikdar lo, nephan ma nangpujo ko. Lason jat ma, ante konat pen ante neke ante. Oh, mo nangthan po, ready nam made, lok na. Oh, ready made lapu nam unlok pon cholo. Nam unlok ya na. Itum nai neke pu enjoy bom na. Nam unlok di. Lapu-an cholo. Kendo pulo ne nong ye kamatha ho di. Ante lapu ta matha nangkok lo tipo pila ante akeme matha lok ta piphe ante dudun athai bi ke tipo ante. Ne vang bo de. Vang o di tipo. Ante nangle vang bo te la. Vang lang anu. Korpi atum ta kroi bo itum chelang lo te. Kroi lo, nangsi kroi sudah lang ma ante. Oh, latum ta ke. Kiri me oh. Tipo lo tipo. Lapan than lam na pulo. Than tipo. Han tipo latum ta. Itum hani do chom ta la tengah than nang pupe lo di. Pupe lo te ma. Ha? Pupe si tipo. Pupe lo di. Pupe lo. Nang pun pinang dang pipo di. Oh, lalo. Lasi nang juju no tipo. Vang po de. Vang o. Anta nang khobor bi ong ong nang korpi atum aphan. Separeng mi nai mati ko, oke, oke. Cholam lo. Ningke nephan ta nangchinghon ponchet no hore ta sakuri ke nangpo tipo ne ta minuvet. To hanti pen ke nangpo. Biar junon ke na. Biar kejun, bele kejun, jeta biar kejun. Biar je van po de ne. Te van no tipo. Ke nang long de aju sang ko po de. Sang o tipo. Ke ne ke nang ot tap ot thu pon ta de aju ke. Lason jam mati puna. Jam te de potang ke. Free bo. Lapu-an cholo, belek aphansi free re thopo e kali he, ne nangkorpi ta heno ne. Ba. Close one na. Laso alam lo. Nangkorpi ta belek pensi to hopo ke kali he. Ne lason alam ke arjulong de ku de nok te. Nangtum ta you are working very hard way and hard manner and maintaining yourself and Alam lo. This everything. Kipu ta kosto pensi kipu tipo. Masi lapu longdun ko. There is my tipo pu ta dorkar mati kadi. Ako tipo neke permanent job si kenang punong ke neke contract, as I am working as a contractor. Permanent ke, you have completed B.Ed, no? B.Ed ta tang-et tipo ne non ta si TET apply dunji, non TET ta apply dunji, kali sita ekta post. Chalo, apply no, you will get, you will get. Kali tipo ani sita ekta post apply de, Langsolia school hedi TET hangde tipo ne TET avelang. Neke B.Ed chot. Ike nang ke each and every school TET hangde, TET hangde. Ta nang la non TET next dolo ta nang dokok he. Lasi ne TET nang apply dunpo he. Si TET ta non ne apply dun, TET ta apply nini he. Thang ta nang mata. Lasi laso pini tang-et lo pulote nangkorpi aphan ke nangchelang pon rai no tipo. Okay, no problem. Oh, ke ekta alam tipo. Non hedi, mane each and every mane government school hedi. Mane hedi gardener nahi. Gardener hai. Mali hai. Like hedi from mane state government pen salary pipo, sita hedi kangvai hedi school committee mo kangvaipo. Nang school committee along do ma ave tipo? Do-i ne, latum na state government pen nangpi sanction post nangpi dak netum pute mo klempo he, klem ke. Lasi neke candidate do pu alam lo. Choklo, matha ne do. Lasi nang candidate mane nangkorpi kanghon he, apin nangkorpi kanghon aphan pitha pu alam lo pinso sema. Kanghon mane hala hangsem le bang. Hangsem le bang. Apin nangthang akam ta ave, kom se kom keto ne. Asap tup ta ne ne vet thang ne to bang aphan ne pimo vede tipo. Di, apam lahai atum hedi nang matha bo te, non netum son son akave pen ke chesak muti kadi. Ta lahai atum upai ave di, upai ave di. Lambai ne vet thang to ne sufficient ne vet thang ne chang de po. Nangtum ke after all, di women di. Sita me ne bong pusi chematha alam lo, lasi non nangle ke nangle ta po di la, mane pilo, principal la mane headmaster atum aphan nangle lap lap lo alo he. Lasi nang di school committee along dodun pulote jinso tha pu alam lo, kanghon aphan ta, nangkorpi kanghon aphan ta ave dalo ke latum ta. Alang 15,000 to salary ke. Sorry. Lasi pinso thak po lang. Rapdun. Nangrapdun thek po an lo he tipo di. Lasi tipo, ke khobor nang tipo vangthu, nang korpi atum hata chelang sele dere nang ho. Nang tu na vang oi. Penap ke ne vanglo tu tipo nang jane penap dik ke ne mandir nangji. Saturday. Saturday. Ne vang rong ko. Saturday vang tipo nang. Di? Saturday RBC. Okay. Lasi nang nephan phone nanglo tipo Saturday vang oi. Ne auto pen si vang ta de. Ta tipo auto pen di phan te nang auto pen vangpo ke ante. Ai, ne chini lo. Ade bike pen si vang. Tipo ta bike pen. Ani ne ke. Pa nang gari le hadak hong pasang pok kachok thang te lo tipo nang ta. Ne gari do, ne private gari do ke. Oh, te hong le pasang pok kachok thang te lo. Private gari do ne. Private gari pen si vangpo. Vang oi. Nang e masi, nang korpi atum masi pini lap titi le masi. Pini lap kali lo sala ne ke. Oke, nang si, nang lang sele na. Lang sele lo, nang si lang sele lang mati pu nang ta. Lason tipo vang, ker sala, batai si, batai si hem nang puchong mat vang ver, mat pulo. Ba, vang ong mi ong lo, tini ta vangpo na to quarter ke ante. Nang quarter ke chinidet lo ke ante. Pio nangphan nang endet po na ses lo di. Nang endet nangkok po nang ente nephan e. Ha? Pejo, pejo pe nang endet ta thang selo tipo. Nang korpi aphan si enpo ke ante. Kali nangtum ke buji mati ko, di. Buji lo tipo nang kalan le. Nangtum ke buji. Ate, itum ke endong chibi ready pu aphan ke ilom tiko di. So lam no, sob ta lapulo tipo. Aha, nang CM pen chenglo lo tipo. Hai, ko di chini de. Chinilo, netum ta chinilo bo. Neke nang methang aphan ke matha ma di, cheri ulai. Nang CM ke netum a-student jo, aphrang, netum si chinilo. Nang ta masi pudam pang dolang mati po. Bang Komat ha? Nang CM he. Komat ha? Nang CM he, aphrang, aphi do bang he, netum a-student mati tipo. Nangtum along si do ma? Netum a-student mati, netum chini mati. Kopi ha? Oh, tipo. Ya. CM he, aphrang, CM he, itum Tuliram he. Aphrang asopi ke alang aphi kedo asopi ke netum a-student mati. Kolo bang. Mary Suwanti he. Nangtum student. Oh. Te, bang. Alam ahok ma la. Alam ahok lo na sa ahok he. Bang sakuri pi hajar pilo aphi alam si usa sakuri chiri nangpup ho Dimapur si dokok lo mati aphi. Nang alam ahok he mati po aji ta ke me thektik asopi ta netum a-student ma netum si chinilo. Asopi ta chonvoi ya di? Chonvoi ya. Lake nangtum asar, la Tuliram sar pen ke lake dovek lo. Ahok lang. Ante non ke ante. Non ke avelo bonta. Non ke alam thedu dam si Dimapur dam, Dimapur si do ke asopi ke non ne. Pinan do-etlo pu bola. Pinan do-etlo ne do di ne chini anta Dimapur si do anta. Khorcha ke nangtum a-CM si pibom. Chobai ri. Kali chobai bilo ahok alam lo lake bang ta nangtum aphan nangthan la bilo tipo. Lalo te ma. Sob ta secretary do-etlo. Ase, chinilo ne. Ne ta do, ne ta do ma la ho secrecy. He nangtum nangphan bang chinilo tipo anta de ne ke. Nang lam bang bang ma lang di. Ne lam arjulong le la. Nang lam arjulong le la, he non ako ke. Rong ale, ne ke rong ale bel muni de ko. Oh, anta ne bong Priti alam kota arjulong tipo. Angbong Priti alam ne latum ke ne long vang vang, ahok alam lo. Ne long vang vang, ako nang dukok mati ko di, ne rapdun dun. Kalang ma. Oh. Dama chingki ta chingki dorde mati ko lahai teman ke nang matha te. Netum pen nasi bidang tipo, bihek hak lang le. Kali chingki dorde mati ko nang matha no, latum ke ne long vang vang di. Ne chini mane latum dukpik an. Laga lalo, punu laden he. Dukpik an tame hala, amu ne, aik ne, apiso keso ta Diphu ta ne si langdun. Pulo bang lo, danger ma. Then lar kali pon, inut bang dolang. Ronghangpi si en ta ho, aphan ta ne langdun. Ronghangpi en ta osuk. Ke ne kai ta langdun bom de. Alamthe ke neke kachingki damji ta neke apor ta chelongle. Kachingki ta chingki dorde lang tem ke ahem ta damno mati ko di. Ako hem ta ili chehangno chethanno la. Ave the isi alam ke bang mane mane atum mane chi-oi alam ta lo ne isi ji ne kesu gura pun dedet ti masi. Ani rong kedok asor bang bon, jat bon, tine pudo tai. To thik ase, nening doklo. Isan lang, di. Nening kedok si kanghonlo. Di. Lang. La, lanchotlo de ta. Thangta ya ta vivelo. Kali rong asor ke lapulo de po, masi netum ta rong pensi karjulongde netum. Kali ako rong kedam ne la. Ai, ako kechit damver dover relation ta ave ti. Lasi ne, ansi paksa nangsuki pati po muthe, non nang Ave de, la isi alam bang ke. Rong alom ke bang ke jo de, non nangphan nangchingki son he jo, nangchepu si nangraplo, amu si nangraplo, pinilo. Pupot, hai chepatar chingne chinipo, lahai le, lale belek alam le he. Ako, seta, jinso si nang korpi, mo nang korpi. Ansi bak di, ekta alam lo, mo ansi bak jongsi. Nangjoine ne, nang nephan sakori nangpidamlo, nangjoine ne sakori longlok, pu hedi, rong asor hedi, akimi nangmathathelo ti pu. Itum aphan ke. Kali jinso sema korpi, lahai itum aphan hedi, lang abang ave, tiko inghon abang ave. Netum ta isi avelo ke ti pu. Nang ekdom hadaron 1000, 2000 atangka ta pi mo ave, pi abang ave. Ne lasi, mane neke pulo, neke rapdunde, ahok alam. Neke rapdun. Te non nangtum aphan, da latum aphan pine sungya tame rapdun neke. Kali rap. Mentu ne 1000, mentu ne 2000, mentu ne 500, neke rapdun. Thek an, kali thek an ke rapdun nangpo ti pu. Muthote, neke rapdun. Non ne laso alam ke nangphan nangpu-i pu ave he ti pu muthote. Ne lam ajulong ma nangpu, nang nephan nangpu ma sadi ning mangle. Arong than than ma didi. Anke neke rong dam-o-e athema hedi ne lahei alam pipi chok alam hedi ne. Ako ne, atum ne, tipo. Ne ta hedi, ne ta hedi, ahem ta kunjin ne damde. Ne lahei alam hedi ajitum tengke di netum aphan ta di na. La first, komantu ne ningkan batai si sayun tha tepo pulo. Bang dukok po hem ta ili dam nai mati ko di. Dam, dam, dam. Ili ta ko-an si keplang doi mati ko. Ako masi nang bang sa nangdangpi pame. Mane hidi a-ok pene kevung pene ta bang ani nangchingsam ta nangpi ke lapu-an chalo mati ko. Di. Laso alam mati po. Lasi bang ke avedetlo. Seta bang sa nangchingsa pulo ne damde. Ne dam la ne TSO ta do, driver ta do, ya do ne ani si dam. Ako dam nangpo po. Ako pen aphi an ke latum ne longsi vangbom, ne damde. Seta alang a-oso inutvet le vang, puta kunu din ta vangve. Alang vang-un-e pute, mane nangtoi, kali pute, ati atum si vang rapet, pon ke chepatar dun. Sala nangdam dun, sala dak hem han koi. Hem ta nanglang vangve tangte lo nangphan. Pupo lahai, non nangpele itum chepatar son ko. Oh, lo, lo, lo. Lason pute, hala ati atum do la nihei le do ta son mane, mentu la, neke nihei ta pu nanglo mati. Hey, po son son ti ho pu. Po ne chepatar ta ti mati la, kopi nanglo non lo avedet. Di, son son he. Lo, lo, lo. Lahai, lapu-an chalo niki, amonit. Anke non to itum di, to itum chini lo, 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 tipo. Seta nangtum di, nangtum sob so-arlo angse. So, ne, mentu ne ta ne, belason advantage nangkehang type ne mathathe mati ko. Ave ta, ave tipo. Di. Nangtum pine, siksak do, pine cherap nangtipo pute, cheraplo ya lo ta ne advantage nang ajat ne mathathe mati ko. Lata netum si kevanglo tipo nang nangmethang ta vang ta vangve. Neke nang, kali di, nang chini ne, ne to ajat lo anyway di. Oh, ne pai ba pulo. Damtha nangtum ta. Athema bang nangtepo ke, oh, neke ne kopi atum ta chinine, pavang-o, ne ta chinine lo. Pu ansi neke nangtum along ta kevang mati ko. Ako itum advantage en mati ko di. Ave, eko. Lahai mati. Lapu henlo neke la, mane la ning ho, ning he. La, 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 nangpo lapu ansi. High five tik lo pote ma. Ala. Te anyway, we have to work. Di. Ako itum methang, as per our duty, we have to work. Aru, this and that word is not lead to. Oh, yeah, you know what, tipo, you know, village, you know, village person, you know na. Lapulo aru na. Rong aso ke bang ke di. Pima amek bang theklong da, they assume it. Even though the thing is different na, nang pen ne pen angbong alam belek lo. But they will assume that, oh, Latum ke affair do do. To, latum ke lasi mathapo. Lalo rong aso si. Mature atum pensi, mature atum pensi lam don atum chingki ta nangkok. Lasi itum mature kali atum pen ke emotional and dai mati kamu atum pen. Mature ta kali. Suppose you are matured, no? Suppose you are matured, no? I can talk with you every, all the things, no? Since you are matured. Right, Tipo. So this, even you are matured and plus you are educated. Even I'm matured plus I'm educated. Yeah, even yes, yes. I'm educated, that's why I understand. I know. Di, ne nangphan nangbujilo. Nang ta educated lo, nang nephan nangbujilo. So lam le, matured poling le buji ra de ke po. But the thing is, alangtum di ko-an si educated ma, la vek ta lam ba. Ke rong aso ke nangchini po mati di. Have to be broad-minded, no? Yeah. Latum ke upai lo na, because they are a villager person na, they are village person. Monit atum kosonsi ne phosai lo ma. Kosonsi ne lapen phosai pen ne kosonsi di. Right. Ne nong kebidun kok pen kosonsi dodun lo ma. Ola hai ta ta monit atum do-o atum. Lalo, do-o lo. Se hala so line lo mangke dam nangji, hala mang. So line dam nangji. And really don't expect it, people. From your korpi like me, I'm never gonna do that. Like, for example, like, yeah, that is why I have extended tonight talking, no? Luckily, di, tipo, ne, like, ne private school along chethanu dei. But I'm never gonna think that, you know, I'll, you know, like, I'll call you and, you know, I will, you know, make some, di, any strategies bonaipo je lason mane I will take some advantage from you. Never. But you have the capacity to help me. Nang along capacity do, I know that. So that's why I'm asking you. If you can help me, then just help me out because need the, you know, I really need a job, tipo. Neke permanent job nangpo, that's why I'm asking you. But it doesn't mean that it will get, no, it will get, no problem. Let's come the time, they will get. Lasi di, laso alam matha ri tipo ne nangphan advantage nang-enpo je nangphan ne nang. No, no. You have been taken this and that reference, that is why I am talking this way now. But there is friendly manner is that you are mature and educated, and likewise, I to some extent. So, in our case, there will not be this and that. No, no, no. Is it? Okay. Let us contact there. So on Saturday, on Saturday, okay, there is, fine, Tipo. If you are on Saturday, there is no any this and that occasions or the program. Yeah, yeah, yeah. So we'll be contact there. If you are free, then you can come to my place. I don't have any problem. Nang free pulote. Yeah. Oh, nang free pulote. I will come. Oh, nang free pulote. Thanks, thanks, Tipo. There is no problem. Anytime you can come to me, Tipo. Nang detail nang free sitame vang melo. Nang korpi ahem, nang osomar ahem. Piso to sondo. Diga. Nando dipti ke piso sondo di. Ne pin nam ta nang nang ripino pulo ke ante Tipo ne nang pulo ke. Sakuri kedo pi nang ripino pulo ke ante. Ne si aku nang ripino nang nang ute. Nang nang ripino lo ke ante. Itum ke puchen bompo, ako apin nang ripino nang pulo ko. Sama ko bahana pila. Ba, ante nang nang pa nang enong le mati Tipo, ne te do mati. Dalu tika. Dah. Apor lang bom nang dei. Thank you, itum ke chingki bom nang lapu. Bilang ma. Love you. Dei. Good night. Tipo, good night. And Saturday, nang khobor nang busy pusitame. Okay, I'll bring there. Okay. Okay. Good night. Okay, Tipo, good night.